The word of the day is. Na. Na. Un sta na kaza. Un sta na kaza. Un ta vive na. Un ta vive na. For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.